Үтүө күнүнэн! Күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит, сэргэх сэҥээрээччилэрбит! Бүгүн өрөбүл кулгаах бырааһынньыгын күнэ. Былыр биһи өбүгэлэрбит эмиэ бу добдурҕа хаҕана олоҥхо истэн хаҕалыыр буоллахтарынан, биһиги эмиэ бу билигин добдурҕа хаҕана олоҥхобутун истэн хаҕалыыбыт. Хайыы-үйэ үһүс толорооччу кэлэр бүгүн биһиэхэ Афанасий Николаевич Попов, Дьэкитура. Афанасий Николаевич Попов Таатта Победатыгар олорор Дьохсоҕон диэн дэриэбинэҕэ ол онтон кэлэн биһиэхэ кыттыаҕа билигин. Көрөххө эрэ. Аһаа. Ыҥырдыбыт. Билигин холбонуоҕа. Бу Афанасий Николаевичтыын биһиги билсибиппит диэн. Дорообо, Афанасий Николаевич. Дорообо, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, холбоннубут. Бу Афанасий Николаевичтыын биһиги билсибиппит иһин добуочча хас да сыл буолла. Аан бастаан уруйдан улуу олоҥхобут диэн диэҥҥэ көрбүтүм. Мин кинини наһаа үчүгэйдик олоҥхо толорбута. Мин эмиэ аҕыйах мүнүүтэ толорбутум. Уонну эрэ мүнүүтэни биэрбиттэрэ диэн Аһаа, оннук биэрэннэр биһиги онно көрсүбүппүт, билсибиппит, уонна хаһан даҕаны ханна да көрүстэрбит, дорооболоһон кэпсэтэбит, иҥинниибит, кэпсэтэрбитин наһаа сөбүлүүбүт. Уонна бу Афанасий Николаевич бииргэ төрөөбүт быраата Петр Николаевич Баснаев биһиэхэ биһи театрбытыгар Олоҥхо театрыгар үлэлиир, Саха театрыгар эмиэ үлэлиир. Кийиитэ буоллаҕына Матрена Владимировна Корнилова наһаа үчүгэй киһи этэ, биһиэхэ режиссердаабыта, мин эдьиийим тэҥэ саныыр киһи этим, киһим этэ. Кинини санаатын даҕаны долгуйабын ити, ол иһин атаан хаҥарбат буолабын. Аһаа. Чэ, Афанасий Николаевич билсиэххэ, бэйэҕиҥ билиһиннэ бука истээччилэрбитигэр. Оттон мин төрүт бу Таатта сиригэр, бу Дьохсоҕон нэһилиэгэр төрөөбүт үөскээбит киһибин. Дойдубуттан улаханнык ханна да барбатаҕым, манна олоробун үлэһит быһыытынан. Онтон хаамай интириэһинэйэ диэн аан маҥнайгы исписэлииһим эстрада артыыһа этэ. Бары билэр Чорон ансамбльгытыгар ырыаһыт буолан 1972 сыллаахха Москваҕа бараммыт үөрэнэн кэлбиппит. Онон эстрада үөрэҕин бүтэрбит үөрэхтээхпин. Онтон кэргэним эмиэ Чораан ансамбльга ыллаабыта. Инньэнэммит онно ыал буолбуппут. Дьэ бу кэнниттэн сүбэлэһэн бараммыт, ханна олохсуйабытый диэн бараммыт, мин төрөөбүт үөскээбит дойдубутугар бу Тааттаҕа Дьохсоҕон нэһилиэгэр кэлэммит олорбуппут ырааттан номнуо дьонтон тахса лаппа сыл буолла. Ити курдук Ньэнэн иккиэн кулуупка үлэлээбиппит. Онон кулуупка үлэлээбиппит быһыытынан оттон бу уруккуттан даҕаны тойугу уонна оһуохайы хас фестиваль аайы, куонкурус аайы баар буолан интэриэһиргээн уруккуттугар наар тойукка, оһуохайга сыста сылдьыбыт. Онтон дьэ бу кэнники олоҥхо Саха сиринэн тэриллэр буолбутун кэнниттэн сыыйа олоҥхоҕо киирэн ити 2016 сыллаахха Беркянскайга буолбут олоҥхоҕо Таатталар түмсүүлэрэ бэйэлэрин туохтарыгар олоҥхоһуттарын миин кыттыһыннарбыттар. Аан маҥнайгы кыттыһыы. Онно киирэн киирэммин ити Верхоянскайга бараммын олоҥхолообутум. Уонна онно олоҥхоһуттары дьэ биирдиилээн олоҥхоһуттары кытта дьэ бэйэм астына дуоһуйа ис сүрэхпиттэн ылынан көрбүтүм. Онтон Лөһүүйэ толкуйдааммын дьэ бу олоҥхо диэн эмиэ интэриэһинэй эбит диэммин дойдубар сэргэбэр төннөн кэлэн бараммын бэйэм манна төрөөбүт нэһилиэкпэр олоҥхоһуттары көрдөөммүн ыччаттары хаастаах дьоннору муспутум. Ону билиҥҥитэ биһиэхэ олоҥхо толорооччу 15-16 киһи баар олоҥхону толорооччу. Уонна оһуохайдьыттара эмиэ тахсыбыттара. Иньэ маны оһуохайдьыттар да олоҥхоһуттар да бааллар. Саастаах да дьоннор, эдэр ыччаттар даҕаны. Уонна оттон оскуола оҕолоругар эмиэ оһуохайдыыллар. Биир оскуола оһуохайы үөрэппит кыыһым президент граныгар киирэн оһуохайга кис миэстэ буолбута. Онон миһин сиригэр оһуохайы, олоҥхону интэриэһиргээн ылгыыр дьоннор элбэхтэр. Оннук. Улууспутугар бу ыарыы тура илигинэ сыл аайы кэриэтэ кулууптарынан олоҥхоҕо хайаан даҕаны күрэхтэһии буолар этэ. Инньэнэн туох баар нэһилиэк барыта кыттар этэ. Инньэнэн Тааттаҕа олоҥхо иһин балай эмэ тэнийбит сирэ. Ити курдук, онно курдук, онтон бэйэм соҕотоҕун Аан маҥнай ити Намҥа буолбут олоҥхоҕо онно бараммын соҕотоҕун кыттыбытым. Эн наар соҕотоҕун кытын дииллэр этэ. Онно сөбүлэһэммин диэн онно кыттыбытым, оннуттан ситиһиилээхтик кытыннаҕым дии. Дьэ ол кэнниттэн ити ааспыт сайын Өлүөхүмэҕэ бараммын эмиэ ситиһиилээхтик кыттан кэлбитим. Онон соҕотоҕун олоҥхолуур буолан эрэбин сыыйа, онтон наһаа уруккуттан буолбатах, онтон уопсай туох куолаан толорууга тэҥ кыттыбытым итинник ырааттаҕа дии. Оттон төрдүбүттэн-ууспуттан кэпсээтэххэ, төрөппүт эһээм Попов Афанасий Дмитриевич диэн сэрии бэтэрээнэ баар этэ. Ити мин төрүөм эрэннинэ өлбүт, онон кини аатын миэхэ биэрбиттэр. Уол эһэм олоҥхоһут оҕонньор уонна алта олоҥхо тоһуруллан сытар диэн кэпсииллэр. Онтон олоҥхоһут буолбут буолуохпун эмиэ сөп. Уонуттан ити оскуолаҕа үөрэнэ Ону мин учууталым кэлэн баран эттэ: Афанасий, дьэ олоҥхону, бу Дьулуруйа Ньургун Боотур олоҥхону эн аҕан толорор эбит, онон дьэ аҕаҕыттан үөрэттэр диэн. Дьэ мин аҕабар кэлэммин күн аайы үрүҥ уолан уруулун, кыыс кыскыйдаан абааһы уола дьиэ курдук Туйаарыма Куор уола диэни үөрэттэрэ-үөрэттэрэ тиийэммин кылааһым оҕолорун үөрэтэбин. Онтон бу сааһыра аҕабыттан ыйыппытым улаханнык тугу да эппэт, учуутал курдук үөрэтэр этэ мээнэ киэһэ аайы. Уонна кэлин дьонтон истибитим уонна кэлин билбитим аҕам бу Дьулуруйа Ньургун Боотур олоҥхону барытын эдэр сылдьан толорор эбит. Олоҥхоһут эбит аҕам. Инэ бэриллибит буолуон сөп. Оннук Ол иһин буолуо, ол иһинтэн быраатым Петр Николаевич даҕаны, мин даҕаны иккиэн билиттэн олоҥхо эйгэтигэр иккиэн үттэммит дьон буоллахпыт дии, олоҥхолуубут. Кини да олоҥхолуур, мин даҕаны иһин олоҥхолоон эрдэҕим. Те бэйэм туспунан кэпсээтэхпинэ ити курдук олоҥхо туһунан. Ээ. Ата оҕолоргуттан ким эмитэ толорор дуу? Оттон оҕолорбуттан олоҥхоһуттар буохтар гынан баран биһиэттэн иккиэн кулуупка үлэлээбит быһыытынан оҕолорбут искусствоҕа сыһыаннаахтар диэхпин сөп. Улахан уолбут опера уонна балет театрын сүрүн солиһа Николай Попов диэн Саха сирин үтүөлээх артыыһа, Саха сирин норуотунай артыыһа буолбута. Уонна оттоку уолбут оҕо эрдэҕиттэн музыка үрдүк оскуолатын үөрэнэн бүтэрбитэ. Үрдүк үөрэхтээх музыкант, сахалартан фаготист, бастакы фаготист диэххэ сөп. Билигин Санкт-Петербург куоракка Михайловскай улахан театрга ыҥырыллан, онно куонкурус ааһан, үлэһит быһыытынан Санкт-Петербург куоракка олохсуйан онно үлэлии-хамсыы олорор. Кирдик, Онтон кыра уолбут кыра эрдэҕиттэн ыллыыр этэ. Оскуолаҕа сылдьан Санкт-Петербург, Москва куораттарынан баран ыллаан дипломант, лауреат буолан кэлбитэ. Бэйэтэ оҕо эрдэҕиттэн гитараҕа оонньуу үөрэнэр этэ. Билигин эдэр ыччаттар билэр буолуохтаахтар Хэппи Чак диэн туохтар ансамбллаах. Бэйэтэ дьиэтигэр ордук бииргэ үөрэммит табаарыстарын мунньан Таатталар Киппичаах диэн вокальный инструментальный ансамблынан билиҥҥи бөлөх урок бөлөхпүт диэн ааттыыр. Олортон бэйэлэрэ эмиэ кэнсиэртэргэ уонна буолан мероприятиеларга кытталлар. Курдук Онтон үс кыыстаахпын, үһүөн кыргыттар оттон оҕо сылдьаннар үҥкүүлүүллэр да ыллыыллар да этэ. Улаатан үлэһит буолан бараннар, атын специальноһы таланнар, билигин тус-туһунан эһигиттэн бары үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Аха. Эп. Эн бу балаҕаҥҥа олороҕун дуу, кулуупка бааргын дуу? Оттон бу кулууппутугар кэлэн уста олоробут. Мана оператор уол көмөлөһөн бу, бу манан тахсар диэни мин билбэппин. Ити оператор уолбут Анатолий кэлэн сүрдээх үчүгэйдиттэн көмөлөһө олорор. Кини бу холбоон олорор. Онон олоҥхолоору бэлэмнэнэ олоробут. Аха. Наһаа үчүгэй балаҕаннааххыт дьиэсэ эһиги нэһилиэккитигэр. Оттон ити балаҕаммыт балаҕаннаахпыт. Онно балаҕаммытын булаттан билигин биһиэхэҕэ икки этээстээх таас дьиэ тутулла турар. Онно биригээдэ дьоно буоҕа кэлбиттэн биригээдэ дьоно кэлэннэр онно олороллор. Иннинэн пока балаҕаммытыгар улаханнык тугу да гыммакка сылдьабыт. А так балаҕаҥҥа сыстан мин онно үлэлиибин. Бэйэм манна нэһилиэкпэр оһуохайы, олоҥхону, тойугу улахан дьонтон оҕолорго тиийэ үөрэтэбин. Онуттан алгыстары түһэрэбин. Онуттан бэйэбит манна эйгэ диэн түбэһии манна түмсүүлээхпит. Онуттан үҥкүүһүттэр эмиэ тахсаннар сүрдээх үчүгэй оһуохайга игин барытыгар кытталлар, сылдьаллар. Ону балаҕаммыт баар эрдэҕинэттэн үлэлии турдаҕына үлэ-хамнас боҕо этэ бу ыарыы буолуон иннинэ. Ити курдук. Оннук наһаа үчүгэй нэһилиэктээххит. Мин эһиэхэ хаста даҕаны сылдьыбытым. Ыһыахха эҥин эмиэ Ойуунскай ыһыаҕар эҥин эмиэ сылдьыбытым. Наһаа үчүгэйдик көрсөн, Онно балаҕаҥҥа сылдьан, олоҥхо толорон, дьоҥҥо-сэргэҕэ эмиэ наһаа үчүгэй, ыалдьытымсах, эйэҕэс. Биһиэнэ баһылыкпыт кытта олоҥхоҕо кыттар. Эдэр ыччаттары кытта хос бииргэ иннинэн көҕүлүүр, сүрдээҕин биһигини поддержкалыыр. Инньэ гынаммыт манна биһи нэһилиэкпитигэр бу уопсайынан сиэр-туом диэҥҥэ олоҥхо, тойук уонна оһуохай диэҥҥэ оттон сүрдээҕин дьоннор үөрэн-көтөн астынан сылдьаллар. Онуттан куораттан специально алгыс ыла диэн кэлээччилэр манна. Онньонаммыт алгыс игин толорооччубут. Ордук ыһыахтарбытын сүрдээх үчүгэйдик күн көрсүүлээх ыытабыт. Афанасий Семенович Федоров бэйэтэ кэлэн манна сүбэлээн-амалаан, мин киниэхэ үөрэммитим алгыска. Иннинэ сирбитин-уоппутун көрөммүт, оҥороммут, барытын ситэн-хотон турар. Иннинэн күн көрсөр сирдээхпит, ыһыахтыыр сирдээхпит. Бу кулууппутуттан рядом турар буолан, киһи барыта кэлэр сылдьар. Сүрдээх үчүгэй миэстэ. Оннук наһаа үчүгэйдик ыһыахтаабыппыт. Ол биир дьыл ханнык сылын өйдөөбөппүн, онно буллаан өссө кыргыттар ыһыахтара буолуохтаах этэ. Аһаа сохраняйданыаҕа, прямой эфири сохраняйдыыбыт. Һэп. Баһылыккыт эмиэ наһаа үчүгэй, билэбин. Наһаа үчүгэйдик олох уу хахалыы кутулла турар курдук хаҥарар, ис-иһиттэн. Ол иһин туоххут уопсайынан бу олорор дьоҥҥут-сэргэҕит, олохтоох дьон бары ис-истэриттэн хахалыы баайы туохтаах куттаах дьоннор. Онон хаһан эрэ ыалдьыттыы тиийэ сылдьыахпыт өссө. Афанасий Николаевич, дьэ олоҥхобутугар киирэбит да сыыйа. Дьэ, сөп, аха, сыыйа олоҥхобутугар киириэххэ. Барытын толорор буоллахпыт, толору төһө баарынан Оннук. истэрбитинэ. Бу бэйэтэ 4 чаастан тахса усталаах олоҥхо. Онтон дьэ билигин бэйэм чаас курдук кычатаммын, тон били куонкуруска кыттаары элбэх сиргэ кэлэргэ-барарга удобнай буоллун диэн хастан бэйэм мүнүүтэҕэ 15 мүнүүтэ, 45 мүнүүтэ, чаас курдук диэн барытыттан аттарбытым. Онтон билигин төһө кыалларынан барытын чааска чугаһыыр курдук олоҥхолоон таһаарыахпыт, көрүөхпүт. Таалар налыы хонуулаах, талыы талба алаастаах, ыллыыр ымыы чыычаахтаах, ырыаһыт ыллам дьоннордоох Ытык Таатта сиригэр, кырдьаҕас Чөркөөх нэһилиэгэр Күнээйи алааһыгар күн сирин көрбүт. Учууталлар учууталлара Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо, ийэ тыллаах олоҥхоһут Петр Егорович Решетников Көһөҥө Бүөтүр кэлэр кэнчээри ыччакка кэрэ кэпсээн буоллун диэн анаан-минээн суруйан хаалларбыт иккис олоҥхото. Но Тоҕус көс сири туйаҕын анныгар туората үктүүр, аҕыс көс сири атаҕын анныгар аралдьыта үктүүр. Ала дьоруо аттаах, уордаах кылыннаах, уордайа хаан бухатыыр олоҥхоттон быһа тардан толорорбун көҥүллээн. Э Олоҥхолоон оҕонньор барахсан аал уотун иннигэр оллоонноон олорон олохтоохтук оҥостон олоҥхолоон киирэн бардаҕына, урааҥхай саха барахсан нохтолоох тойон сүрэҕэ долгуйан ноо дии олорор эбитэ үһү. Но Дьэ, былыыр-былыр Былыргы былдьаһыктаах дьылларым быралыйар быраман мындаатыгар, урукку охсуһуулаах дьылларым уларыйар улаҕаа өттүгэр, ааспыт алдьархайдаах дьылларым анаарыйар анараа таһаатыгар. Уста уллуктаах, эргичиэр иэччэхтээх, эмэн эттээх, уу дууһалаах, босхо бастаах, бокуйар тобуктаах, иннинэн сирэйдээх икки атахтаах иһиллэ, биллэ илигинэ, үс саха үөскүү илигинэ, түөрт саха төрүү илигинэ, Бу орто туруу бараан дойду олохсуйбут эбит. Но Дьэ ол орто туруу бараан дойду туохтан тутуллан турарый эбит диэн анааран көрөр эбит буоллахха, соҕуруу содуомнаах соххор халлааным улаҕатын диэки одуулаан-дьүүллээн турдахха, устата биллибэт уҥуоргута көстүбэт унаар-мунаар урсуннаах, оргуйа-доргуйа олорор ороһуоллаах уулаах Одун Байхал олбохтоох эбит. Илгэлээх илин халлааным илин эҥээрин диэки сиэлэн-сэгэйэн тиийэн сэмээр бигээн биллэххэ, иннэ-кэннэ биллибэт киэҥ нэлэмэн иэннээх, ииригирэ илгистэ сылдьар эриллэҕэс сүүрүктээх итии байҕал эҥэрдээх эбит. Хоту хомуһуннаах холоруктаах халлааным улаҕатын диэки холоон дьүүллээн көрдөххө, таас хайа дьайыҥнаах, муус хайа модьоҕолоох, кырылыы кыынньа сыдьа кыдьымахтаах, балкылла-дьалкылла сытар буолунай муустаах байхал ойоҕостоох эбит. Арҕаа алдьархайдаах халлааным анараа таһаатын диэки аргыый айаннатан тиийэн анааран көрдөххө, Анараа таһаата арыллыбат бэтэрээ биэрэгэ биллибэт, аҥаарыйан киирэн ааһа турар араал байхал архастаах эбит. Үктээтэххэ өҕүллэҥнээбэт үрдүк мындаалаах, баттаатахха маталдьыйбат баараҕай таһаалаах, кэбиэрээтэххэ кэтэлдьийбэт кэрит киэлилээх, аҕыс иилээх саҕалаах, алта лэспэлээх, алаҕаркаан тэтэгэркээн араҥас арыы далбардаах аан ийэ дойдум барахсан айыллыбыт эбит. Ойон тахсар күннээх, ойоҕолоон киирэр ыйдаах, охтон баранар мастаах, уолан быстар уулаах, уостан бүтэр уйгулаах орто туруу бараан дойду олохсуйбут эбит. Ну, Онуохаҕа аан ийэ дойдум иччитэ Аан Алахчын хотун, аламаҕай маҕан халлаан аллараа хаттыгаһыгар олохтоох Айыыһыт саҥаһынаан Иэйэхсит эдьиийинээн 100 киһи сүбэтин сүбэлэһэн, 90 киһи толкуйун толкуйдаан, Бу орто туруу бараан дойдуга олох баар буолуохтааҕын туһунан суорба таас кинигэҕэ суруллубут буолуохтаах диэн сүбэ-саргы буолбуттар. Дьэ ол кэнниттэн үкээр куйаас тыыннаах, үүс-аас бэйэлээх, үс киис тириитэ өллүргэлээх, үрдүк нуоҕай бэргэһэлээх, үрүҥ аар тойон үс үрүҥ бараах үлүгэр үҥэн-сүктэн көрдөһөн Аан дойду иччитэ Аан Алахчын хотун сүһүөхтээх бэйэтэ сүгүрүйэн хоолдьуктаах бэйэтэ хоҥкуйан туран ала чуор айаҕын атан кэкэ чуор кэпсээнин субу курдук диэн кэпсии-ипсии олорбута эбитэ үһү. Дээрэ. Үс бэйэлээх үкэр куйаас тыыннаах үс кистириитэ өлүргэлээх бэркэлээх үрүҥ аар тойонуом бастаҥыта дорообо буолуохтуа Орто туру баран дойдум ситэн хотон силигилэн аҕай турар Ание дойдум тупсан туругурбут эбит, онно олох бар буолуохтааҕын туһунан суорбатас кинигэҕэ суруллубут буолуохтаах. Ону быһааран биэрэргэр төһө-хачча буолуоҕай? диэбит. Онуохаҕа үкээр куйаас тыыннаах үүс-аас бэйэлээх үрүҥ аар тойон үүттээх таас олбоҕуттан ойон туран баран, добун маҥан халлаан сокуона суруллубут суорба таас кинигэни була охсон аҕалыҥ диэбитигэр, үс дьөһөгөй уолаттара айыы саарын дьылҕа хаан одун хаан иһиттибэт истибэтибэт диэтилэр даҕаны сүүрэн-көтөн сүпсүгүрдьүһэн кэлэн балан элэгэлдьиһэн тоҕус сиринэн тиһиликтээх сэттэ сиринэн тиһиликтээх тоҕус сиринэн сургуустаах Добун маҥан халлаан сокуона суруллубут суорба таас кинигэни була охсон аҕаланнар, сандалы остуол үрдүгэр лас гына ууран кэбистилэр. Онуохаҕа үкээр куйаас тыыннаах үүс-аас бэйэлээх үрүҥ аар тойон өндөс гына өҥөйөн көрөн баран, өрөөбүт уоһун өһүлэн хоммут уоһун хоҥуннаран субу курдук диэн этэ тыына олорбут эбитэ үһү. Эрэ. Олох моҕой моҥон халлаан Оксус хаттыгаһыгар айыллан үөскээбит Айыы саарын дьылҕа хаан Одун хаан уолаттарым Өтөр тылбын истэн дьүллэн туруҥ өрүһэм Орто дойду тупсан силигилэн ситэн хотон турар эбит. Аан ийэ дойдубут килэх сүлэх буолар кэмэ кэрдиитэ кэлбит. Онон кыыстаах уол оҕону була охсоҥҥут орто дойдуга түһэрэҥҥит олу туналыкы эбэҕэ олохтон тахсыан ол уоллаах кыыс кыытын саха саарын тойон Собуйабай хотун диэн ааттаарыҥ өс саханы үөскэтэн төрт саханы төрөтөн арҕааттан төһүүннээх аһыныгас санаалаах айым аймахтарын Көксүттэн көнтөстөх көмүскэ санаалаах күн оҕолорун төрөтө үөскэтэ турдунур. Инньэ диэбитигэр үс дьөһөгөй уолаттара Айыы Саарын, Дьылҕа Хаан, Одун Хаан иһиттибэт, истибэтибэт диэтилэр даҕаны, арҕаа халлааны аргыйа көтөн, илин халлааны эргийэ көтөн, соҕуруу халлааны супту көтөн, кэлэн баран элэгэлдьиһэн, кыыстаах уол оҕону була охсон аҕаланнар, орто туруу бараан дойдуга түһэрэннэр, Улуу Тунулука эбэ киэҥ киэлитигэр олохтоон кэбистилэр. Оо. Арҕаһыттан тэһииннээх аһыныгас салаалаах айыы аймахтарын, көхсүттэн көнтөстөөх көмүскэс саналаах күн оҕолорун төрөтө үөскэтэ турун диэн алгыс ааттааҕын алҕаабыттар. Дьэ ол кэн сылдьаннар өйдөөн-дьүүллээн көрбүттэрэ, аллараа дойду абааһы аймаҕа буолбут Арсан Дуолай оҕонньор иирэр сэлээр эмээхсин 36 бииһин ууһуттан орто дойдуну тахсан өҥөҥнөһөн көрөр буолбуттар эбит. Дьэ ону билэннэр аламаҕай маҕан халлаан ахсыс хаттыгаһыгар ананан айыллыбыт Аньыы Дьаргыстай тойон айыҥат сиэр хотун кыра уолларын үс саастаах оҕону үөһээттэн үтүрүйэн түһэрэннэр орто туруу бараан дойдуга киэҥ кэҥкэмэ эбэ киэҥ киэлитигэр олохтоон кэбиспиттэр. Муҥу муннугунан тыыраҥҥын, эрэйэҥ эргинэн тэлэҥҥин, уол оҕото буолаҥҥын, орто дойду дуолан бухатыыра буолан тахсан, орто дойду оҕолорун халыҥ хаххата суон дурдата буоларын аллааххын диэн алгыс ааттааҕын алхаан бараннар үөһэ тахсан хаалбыттар. Дьэ кырдьык даҕаны уол оҕото оҕо тулаайах үстэ өлө сыһан, биэстэ мэлийэ сыһан, үөннээн-көйүүрдээн аһаан ситэн-хотон силигилээн уол оҕо одьунааһа буолан саха киэнэ саарына буолан тахсыбыт. Дьэ ол кэнниттэн аргыы аҕайдык хааман кэлэн аҕыс салаалаах аал дуук маһыгар сөһүргэстээн олорон аан дойдутун иччитэ Аан Алахчын хотунтан субу курдук диэн көрдөһө ааттаһа олорбут эбитэ үһү. Дьэ. Дойдум иччитэ Он олохчун саарын. Таҥаһым өтөн биэрэрэй диэммин көрдөн аттаан эрэбин. Орто туруу дуолан бухатыыра буолан бараммын аналлаах атым минэр миҥэм соргулаах соноҕоһум суох эбит охсууга кэтэр кутуу куньаҕым өстөөх күн өлөрсөр өргөстөөх үҥүм кыргыыга киирэр сытыы кылыһым суох эбит ону хантан ыламмын Ылыам диэмин сүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн холдьуктаах бэйэм хоҥкуйан олороммун көрдөөн аттаан өрө Инньэ диэн этэ-тыына олордоҕуна көрөн баран чыпчылыйыах, этэн баран эҕирийиэх иккэрдигэр аҕыс салаалаах аал луук мас төргүү мутугун үөһээ өттүгэр дылы күлүмүрдээн көстөр күндү дьүһүннээх дьахтар гиэнэ талыыта эмиийин кэрэтигэр диэри былтас гына түстэ даҕаны саҥа саҥаран бу туойук туойа олорбут эбитэ үһү. Дээрэ. Этиэхтээх кэмим эрдэ да буоллар көрдөспүтүн бэрдиттэн этэн көрүөм буоллаҕым Аналлаах аккын минэр миҥэҕин соргулаах соноҕоскун орто дойду дуолан бухатыыра уолака боотур көрөн истэн туруорар буолуохтаах онтон куту куйаххын өргөстөөх үҥүүгүн сити кылыскын харададар уустара бэлэмнээбит буолуохтаахтар. Онон аны икки сылы Орух аатын тоҕус көс сири туората үктүүр аҕыс көс сири аралдьыта үктүүр ыла дьоруох аттаах уордаах кыылыннаах уордайахан диэн буолуоҕа. Но. Дьон оҕоҕо буолуо Лаайах икки сылы күүтэн турар бэйэлээх буолуо дуо? Иһиттиэм, истибэтиэм даҕаны ойон турда даҕаны тус соҕуруу диэки түһэ турда. Дьэ ол курдук күнүһүн сырдыгынан сыаналаан, хараҥатын түүнүнэн сабаҕалаан, айаннатан сэмэҕилэтэн, хара тимир хараҕалаах суорба таас сугулааҥҥа тиийэн кэллэ. Онуохаҕа тоҥ күлүс босхолонно, аарыма аан аһылынна. Иһирдьэ киирэн көрбүтэ бухатыыр ыйанан турар эбит. Кэтэн көрбүтэ сөрүү сөп буолла. Өргөстөөх үҥүүнү өрө тардан ылла, сытыы кылыһын сулбу тардан ылла, аарыма ааны аһа баттаата даҕаны таһырдьа тахсан, айаннатан сэмэлэтэн, ууннаран оҕустаран орто дойду дуолан бухатыыра Уолака Боотур олорор тусаһатыгар тиийэн кэллэ. Онуохаҕа Уолака Боотур уун-утары көрөн туран уоһун орбоҥнотон субу курдук диэн тойук туойа турбут эбитэ үһү. Дээрэ Тоҕус көс сири туората үктүүр, аҕыс көс сири аралдьыта үктүүр, ала дьоруоһаттаах, уордак кылыннаах, уордайахан бухатыыр уол оҕо одьуна буолбуккун орто дойду оҕолорун суон дурдата халыҥ хаххата буоларга ананан Айылдыбыккын, онон өстөөххүн өһөрөн, састааххын самнаран, саргын салалыннын өрөгөйүн үрдэтин, орой буоллун айхал Буолуохтааҕым диэн алгыс ааттааҕын алҕаата. Онуохаҕа уордаах кылыннаах уордайа хаан бухатыыр аналлаах атын миинэр мигэтин соргулаах соноҕун үрдүгэр хап гына олоро түстэ даҕаны эргилиннэрэ баттаата даҕаны иитиллибит иэримэ дьиэтин диэки түһэ турда. Түүннэри-күннэри айаннаан төрөөбүт түөлбэтигэр тиийэн кэллэ. Онуохаҕа Улуу Туналыка эбэ хотуҥҥа хайдах олорбуттар эбитий диэн кэннибитин хайыһан сэгэтэн көрдөхпүтүнэ, саха саарын тойон сабы Харар да эһиэхэ эмиэ Оо, пахай, сибээспит тохтооро билигин өссө ыҥыран көрүөхпүт. Уу, хаамай интэриэһинэй тугар иһигэр кэлэн быстаалла. Тохтоору. Хайа? А, Афанасий Николаевич быстаан да халгы халгы барыахха дии. Халгы барбыта. Ол курдук биир үтүө күн былыта суох халлааҥа этиҥ эппитин курдук соҕуруу содуомнаах соххор халлааным улаҕатын дикиттэн табыллыбатах таһаалаах көстүбэтэх мөкү дьүһүннээх абааһы уолун ааттааҕа көстүбэт уолун күүстээҕэ тимир тиҥсиригэ адакыс гына түстэ даҕаны Сатала суоҕунан саҥара туоката суоҕунан туойа турбут эбит үһү. Ардьалы артатейне олор. Саха сарын тойон сабыйабай хотун этэр тылбын истэн дьүүллэн олоруҥ эрэ хайалара кэлэн турар дьиэтэргит соҕуруу соккор халлаан анныгар олохтоох Суодайахан диэн аҕалаах соппойу соккор эмээхсин диэн ийэлээх Кэмэрэтин сириики илэ бэйэбинэн чахчы дьүммүнэн кэлэн турабын туох соруктаах кэлэн турар диэтэргит Аҕыс былас суохтаах Айталина уону алталаахпыттан анаппытым үстээхпиттэн үлэспитим ньиҥ-ньиҥ яҕым оҕотун ситэн-хотон улаппытын истэммин Биэрдэргит даҕаны илдьээри, биэрбэтэргит даҕаны ылаары кэлэн турабын диэн алааһы уола алларастыы түстэ даҕаны аҕыс былас суһахтаах Айтыынаны куо үрүҥ көмүс чуулаанын үрүт аттын сулбу тардан ылла даҕаны суос соҕотохто тус соҕуруу диэки түһэ турда. Онуохаҕа кыыс оҕо барахсан ытыы-соҥуу барбыт саҥата ыраахха диэри иһиллэ турбут эбитэ үһү. Айан үөскэппит ат тойон аҕаккам күн сирин көрдөрбүт күн күбэй ийэккэм Баҕар дьонноруом быдан дьылга бырастыыларыан түспүт күөрэйбэ Оо. Оо, Абааһы уолун аттаҕа, көстүбэт уолун күүстээҕэ, Илэй уолун идимэрдэҕэ, тимиритиҥ сирики куора талан илдьэ барда. Кимнээх буолан кимим быай, туохтаах буолан тугум абырыай. Диэн ытыы соҥуу барбыт саҥа ыраахха диэри ымыы чыычаах саҥатын курдук иһиллэн хаалбыт. Онуоха аарын тойон сабыйа баай хотун нохтолоох тойон сүрэхтэрэ толугуруу мөхтөн кэмниэ кэнэҕэс хомнуох ойут өйдөрүн-төйдөрүн дьэ буланнар сорук боллур уолларын ыҥыран тойон киһи субу курдук диэн сорудах биэрэ олорбут эбитэ үһү. Эрэ Дьабом сүүрэр атахпыт охсор илиибит сорук боллур уолбут өтөр тылбын икки ходук тэргэн Кулгааххынан истэн дьүүллээн тур эрэ. Мантан тус арҕаа диэки киэҥ кэҥкэмэ эбэбит киэҥ киэлиитигэр олохтоох Орто дойду Оо дьэ. Оо дьэ эмиэ хардыбыт. Оо, эмиэ барда. Эрэ быһыбээспит. Эмиэ ыҥырыахпыт билигин, кэтэһэ түһүҥ. Маннык гынаммыт истэн бүтэрэрбит дуу? Ыҥырдыбыт билигин киириэҕэ. Бүһүбээспит наһаа үчүгэй олоҥхону үһүгүн иһитиннэртэлимээри гынна. Афанасий Николаевич киһи истил курдук толорор. Оо, иһибээстэрэ олох барда быһыылаах. Уу, хаарыан олоҥхобутун. Бааллар. Мин баарбын да? Мин сибээһим баар да? Биллэрэҕит, баар буоллахха плюста туруоруҥ дии. Эбэтэр мин сибээһим. Того не может не может присоединиться диир дии. Бааллар эһибээскэ эбэтэр мин сибээһим хайыыр дуу? Ээ, дьэ кэллэ. Мгм. Абаһы уолун аттаҕа уоран талан илдьэ барда. Ону ир суолун үрдэҥҥин тон суолун Тордон бар суох кыспытын аҕалан биэрэ оҕустун. Оннук. Онуоха убаһа уоркалаах ырбаахылаах өрөҕөтө ыстааннаах сорук боллур уол иһиттиэм, истибэтиэм диэтэ даҕаны балаҕантан ойон тахсан сэргэҕэ баайыллан олорор турар тыһытай атын үрдүгэр чөкөс гына олоро түстэ даҕаны тус аҕарҕаа диэки суос соҕотохто субурус гынан хаалла. Ол курдук уордаах кылыннаах уордайа хаан бухатыыр олоро тусаһатыгар тиийэн кэллэ даҕаны чооруос чыычаах курдук ыстанан түстэ даҕаны этэн-тыынан эҕэлдьиппитинэн барда. Эрэ. Аһуулаһыттан, аһуулаһыттан, уордаах кылыннаах, уордайа хаан бухатыыр, тоһон күөҥҥэр, дороһуба, дороһуба, хаантаан тиийэн кэллиин диэтэргит, үс саханы үөскэппит, түөрт саханы төрөппүт, саха саарын тойон, сабыйа баай хотун, илдьит ыттыылар. Ыттыылар баар суох кыстарын аҕыс быыла суохтаах Айталина Куону абаһыы аттаҕа көстүбэт күстээҕэ тимиртиҥ саалаан илдьэ бардаһы бардаһы ону тиийэн ир суолун ирдээн тоҥ суолун тобулан көрсөҥҥүн күүс былдьаһыан үдуо үдуо диэн кыра бэйэтэ этэн-тыынан эҕэлдьитэн баран элэм-сэлэм көрөн эппиэт күүтэн турда. Онуохаҕа уордуннаах уордайа хаан бухатыыр Ойон таҕыста даҕаны аналлаах атын биинэр мэгэтин соргулаах соноҕоһун үрдүгэр олоро түстэ даҕаны тус соҕуруу туһаайан тоҥ буору тоҕута тэптэрэн түһэ турда. Ол курдук түүннэри-күннэри айаннаан уот кудулу байхал иннигэр ат барахсан тиийэн түөрт атаҕынан чирэс гына түстэ даҕаны киһилии кэпсии сахалыы саҥара турбут эбитэ үһү. Но. Анньааһы, анньааһы, туһааннаах доҕорум, аналлаах атаһым, уордаах кыһыннаах, уордайа хаан бухатыыр этэр тылбын истэн дьүүллээн тур эрэ. Абааһы уолун ааттааҕа, көстүбэт уолун күүстээҕэ, тимир тиҥ сирики дьиэтигэр саҥа тиийэн эрэр. Үс хос бастаах атын тимир сэргэҕэ баайан туруорара буолуо, ону тиийэҥҥин үс хос баҕын быһа охсон кэбистэххинэ абааһы уолун албаһын аҥаарын суох оҥоруо этибит. Оччоҕуна Илиэһэй уолун идэмэрдээҕин иннин ыларбыт дуу, суоҕа дуу диэн тыбыыран кэбистэ даҕаны ат барахсан көтөн алаарыйан тахсан уот кудулу байхал уҥуорга өттүгэр үрдүк таас очуос үрдүгэр дьирэс гына тура түстэ. Но. Онуоха түүҥҥү түлүрбэх түүлээх уллуҥах абааһы кыыһа курбаҥса сараһын Айыы бухатыырыгар сөрүөстэ түстэ даҕаны быар куустан быакаҥнаата, сис туттан кэдэҥнээтэ, өттүк баттанан кэдэҥнээтэ, дьэ ол кэнниттэн аам-дьаам айаҕын атан аппаҥнатан саҥа саҥара турдаҕа үһү. Да? Иликпин, таайылыкпын, иэхэйикпин, чуохайыкпын, уордаах бухатыыр Кэлбит курдук чэй, курдук чэй, кэтэһэммин кэлтэ Оо, дьэ. Абааһыбыт кыыһын ырыатын истимээри гынныбыт. Аһаммыт таҕылбытын ханнарыах, кырдьыга даҕаны кыбына сытыахха киһи соҕо кыланнаҕа инибин таптаһыахха дьахтар гиэнэ таалыта инибин Онуохаҕа уордаах кылыннаах уордайа хаан бухатыыр уордаах санаата уолугар охсулунна даҕаны Абааһы кыыһын курбаҥса сараһыны синньигэс биириттэн сулбу тардан ылла даҕаны, үөһэ үстэ эргитэн аҕалан хампы быраҕан хараҕалаан кэбистэ. Онуохаҕа өттөр иһит тыаһа иһинэ даҕаны абааһы уолун ааттааҕа көстүбэт уолун күүстээҕэ тимир тиҥсирики үрдүк тииттэр төбөлөрө өҥүрүс гына түһүөхтэрэ да үөгүлүү халыҥ былыттар хайыта ыстаныахтара хаһытыы турбут эбит үһү. Арчалы Арда тыйыньаҕалар Уордаах кылыннаах Уордайахан бухатыыр Кэлэ охсубуккун дуу Үс хос бастаах моҕойаппын Баар суох маанылаах бартыбын Курбаҥса сараһыны өлөрөҥҥүн Үйэлээх өскө бардыгыҥ буолуо Аҕыс былас суһуохтаах Айталыына Куону алталаахпыттан анаппытым, үстээхпиттэн үлэспитим. Ону баара ньыгы-ньыгы ньыгыллаҕым оҕотун илэ бэйэбинэн тиэйэн аҕаллым. Ону ол-бу буолаҥҥын, урууну уһатаҥҥын охсуһа сылдьаайыккыный? Оройгун тобуламмын уһунуҥ уоххун урут халлыам. Кырыҥ-оккун кыдьымахтыам! Инньэ диэриҥ кытта уордаах кылыннаах уордайа хаан бухатыыр уордаах санаата уолугунан охсуллан өһөх ханаата көхсүгэр буһан үрүҥ былыттар үмүөрүһэ түһүөхтэрэ да халыҥ былыттар хайыта ыстаныахтара хаһытыы турбут эбитэ үһү. Дьэ. Көрбом Абаһы уолун айаҕын тыаһа абатын көстүбэт уолун тумсун Туһа кыһыытын истэллэр истибэттэр Айы аймахтарын атаҕастаҥын күн оҕолорун күөмчүлээн бараҥын Оҕус былас суохтаах Айталыына куону уоран талан аҕалбыккын иттэннэри уураммын искин тыыран омсары уураммын Көхсүгүн дьөлүм күлэ күлэ күлгүн таптайым күөрэ үөрэ уоккун умуруор. Дьэ, инньэ диэсилэр даҕаны икки өттүттэн хаһытыы-хаһытыы хайыта охсуспутунан бардылар, орулуу-орулуу утарыта түһүспүтүнэн бардылар, үөгүлүү-үөгүлүү үтүрүтэ анньыспытынан бардылар. Ол курдук охсуһа сылдьаннар, орто туруу бараан дойду дуолан бухатыыра уолдаах кылыннаах уордайа хаан бухатыыр, абааһы уолун ааттааҕын көстүбэт уолун күүстээҕин тимир түҥсирикини тулутуох бэйэлээх буолуо дуо? Тоҥ куйаҕын тоҕута оҕуста, халыҥ куйаҕын хайыта сыста. Онуоха абааһы уола көстүбэт күүстээҕэ тимир тиҥсирики өлөн эрэр торбос курдук сарылыы сытар саҥата иһиллэ турбут эбитэ үһү. Эрэ. Чале артатайны кулар Аяка, аяка, қалақай, қалақай. Айакка, айакка диэтэхтэринэ, алларастыы, алларастыы күлэр буоларым. Өллүм, өллүм диэтэхтэринэ, үөспүн таттара-таттара үөгүлүүр буоларым. Өлөллөрө диэн үлүгэрдээх эбит. Тыын быстара диэн таһыччыдаа буолар эбит. Бэрт түргэнник өлөрө оҕусна кайдан. Инньэ диэриҥ кытта уордаах кылыннаах уордайа хаан бухатыыр хаҥас өттүттэн сытыы кылыһын сулбу тардан ылла даҕаны, абааһы уолун ааттааҕын көстүбэт уолун күүстээҕин илиэһэй уолун идэмэрдээҕин тимир тиҥсирикини баһын бохсон түһэрдэ. Дьэ ол кэнниттэн нохтолоох тойон сүрэҕин хайхахтаах хара быарын сулбу тардан таһааран күн ый ыһыаҕа оҥордо. Өстөөҕүн өһөрбүт саастааҕын самнарбыт киһи быһыытынан аҕыс былас суохтаах Айталыына Куону быыһаан таһааран күн сырдыгын көрдөрдө, ыраас салгынынан тыыннарда. Онуохаҕа аҕыс былас суһуохтаах Айталыына Куо уордаах кылыннаах уордайа хаан бухатыыры көрөн туран субу курдук диэн саҥа саҥара турбут эбитэ үһү. Эрэ. Дьиэ бу дьиэ бу тоҕус көссири туйаҕын анныгар туората үктүүр аҕыс көссири атаҕын анныгар аралдьыта үктүүр ылы-дьаруо аттаах уордаах килиннаах уордайахан бухатыыр бастаҥы. Айта дороба буолуохтаан үрүҥэтиммин өрөһүүбүккэр харатиммын хараһыйбыккар сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйдэҕиэм буолуохтаан диэн Оо, саҥа саҥаран сандан маҥан тиһэ сандаарыйа турда. Онуохаҕа уордаах кылыннаах уордайа хаан бухатыыр хаһан даҕаны көрбөтөх үтүөтүн көрөн сүрэҕэ мөҕүстэ, дууһалыын долгуйда, сүһүөҕэ хамсаата. м, Дьэ ол кэнниттэн аҕыс була суохтаах Айталыына Куону атын олордон, Сабыйа баай хотун саха саарын туран олоро тусаһаларыгар тиийэн кэллэ. Оҕонньордоох эмээхсини көрөн туран субу курдук диэн уордаах-ланнаах уордайа хаан бухатыыр саҥара турбут эбитэ үһү. э, Дьэ Сарым тойон сабия бай хотун этэр тылбын истэн дьүллэн олоруҥ эрэ айытарбыт аналларынан иэйэхситтэрбит этиилэринэн сиргэ түспүт сэрэбиэй биитинэн окко түспүт оҥоһуубутунан аҕыс билас суохтаах Айталина куолун аналбыт биир эбиэт оо, сүрэхпинэн сөбүлэтим харахпынан хайхатым сөбүлэр буоллаххытына аны үс ыйынан төннөн кэлэммин сүгүннэрэн илдьэ барыаҕым. Инньэ диэбитигэр саха саарын тойон уордаах кылыннаах уордайа хаан бухатыыры көрөн туран субу курдук диэн этэр этиитин этэн олорбут эбитэ үһү. э, Тоҕус көс сири туйаҕын оннугар туората үктүүр аҕыс көс сири атаҕын анныгар аралдьыта үктүүр Олодьоруохаттаах уордак кылыннаах уордайахан бухатыр сөрү сөпкө этэ тураҕын оҕус былас суохтаах Айталыына Куо маанылаах кыыспытын үрүҥ тыынын өрүһүтэрэн барам оо, оо, дьоҕонньор Эспэт буолуохпут Урухан урууларбыт ыал буолар ытык Күҥҥүтүн көргөнньү буолар кэрэ кэмҥитин аймахтыы буолар ыһыахпытын аралдьыта барбакка күн сарсыҥҥыттан саҕалаатахпыт буолуохтуон. Дьэ ол кэнниттэн саха саарын тойон сабыйа баай хотун Улуу Туналыка эбэ киэҥ киэлитигэр уһун дьураатыгар алтан сэргэни астылар, тойон сэргэни туруордулар. Чороон айаҕы чуоҕуттулар, ымыйа иһити ыксалаттылар, кэрээл айаҕы кэккэлэттилэр. Оонньууну көрө оттолоон эрдэхтэринэ, үөрүүнү-көтүүнү үөһэ үөрэ-көтө тутан эрдэхтэринэ, үрдүк мэҥэ халлаан үөһэ оттугар олохтоох аҕыс Аламай маҕан халлаан ахсыс хаттыгаһыгар анана айыллыбыт айыҥат сиэр Аньыы Дьаргыстай тойон айыҥат сиэр хотун улахан уолларынаан күүстээх-уохтаах күн күндүлү бухатыырдыын үөһэ үрүт булут үттүттэн орто дойдуга ыстанан түстүлэр даҕаны дьон оттотугар киирэннэр айыы дьоннорун алгыс тылларынан айхаллыы турбуттар эбитэ үһү. Но Арҕаһыттан тэһииннээх аһыныгас санаалаах айым аймахтара көхсүттэн көнтөстөөх көмүскэ санаалаах күн орто дойду олохтоохторо урухан урууларбыт аймах билэ дьоннорбут Өрүгүтүн үллэстэ үөһэттэн түстүбүт. Тоҕус көс сири туйаҕын анныгар туората үктүүр. Аҕыс көс сири Атаҕын анныгар аралдьыта үктүүр Олодьоруо ааттаах уордаах кылыннаах уордайахан бухатыр ийэлээх аҕата улахан убайдара буолабыт. Аны дойду акылаата хамсаабатын орто дойду олоҕо огдолуйбатын үөттэн үргэр үргүйбэтин аллараттан аргыар аргыйбатын төрүр оҕоҕут төлкөлөнүн иитэр сүөһүгүт күрүөлэнин кэлэр кэнчээри ыччаккыт кэскиллэрэ түстэнэ туруохтун саха омук аан дойду үрдүнэн суон сураҕа сураҕырдаан орой буол Дьэ, ити курдук Онно үс дойду үөрүүтэ буолла. Айыы аймахтара айхаллаан бардылар, урааҥхай сахалар уруйдуу туойдулар. Орто туруу бараан дойду оҕолоро. Арҕаһыттан тэһииннээх аһыныгас санаалаах айыы аймахтара, көхсүттэн көнтөстөөх көмүскэс санаалаах күн дьонноро ураа муостааҕы ууһатаннар, сыһыы-сыһыы муҥунан сыспай сиэллээҕи сырыһыннардылар, хонуу-хонуу муҥунан хороҕор муостааҕы хойуннардылар, байан-тайан бардылар. Аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах-мөҥүөннээх аан ийэ дойдуларыгар, орто туруу бараан дойдуга сир-сир аайытын, хоннох-хоннох аайытын тэнийэн ууһаан, төрөөн-үөскээн бардылар. Үс саханы үөскэттилэр, түөрт саханы төрөттүлэр. Урааҥхай соха буолан ууһаан барар уураахтара уурулунна, киһи буолан килбэйэн кэҥээн барар кэскиллэрэ тэрилиннэ. Мантан ылата сарсыҥҥы күммүт саргылаах, үүммүт күммүт үөрүүлээх буолуоҕа, кэлэр кэнчээри ыччаппыт үүнэ, үрдүү, сайда туруоҕа. Урааҥхай сахалар уруйданнынар, саргылаах олохпут салалыннын. Yeah. Но оннук наһаа үчүгэй. Сибээс бара-бара да буоллар наһаа үчүгэй иһиттибит Афанасий Николаевич. Бүтэһиккэ ити оҕонньор тойугар тойугу туох диирин истимээри гынныбыт диэн долгуйа сырыттым. Оҕонньорбут туох диирин истимээри гынныбыт диэн долгуйа сырыттым. Оҕонньор били тойугар Аа, сөп сөп. Биэримээри гыннады дии сыстым. Чэ, наһаа үчүгэй. Аһаа, махтанабын эйиэхэ. Ыҥырыыбын быһа гыммаккаҕын кэлэн ыалдьыттаабыккар. Аһаа, уонна биһиини Бу инникитин аны маннык тахсаргар биһиги манна киирэн көрүөхпүтүн сөп дуу? Атын олоҥхоһуттары истиэхпитин баҕарар буоллахпыт дии холобура. Оннук, оннук киирэҥҥит истиэххэ эн манна бу мин туохпар страницабар сохраняйдана сылдьар олоҥхоһуттар бааллар. Уонтан тахха олоҥхоһуттар. Ол толоруллубут олоҥхолору киирэн истиэххин сөп. Аныгыскытын даҕаны киирэҥҥин бу бэйэҕин да истиэххин сөп уонна кэлэр толорооччулары эмиэ истиэххин сөп. Сөп. Афанасий Николаевич, хата бөлөххүн кытта удьурҕай бөлөх эйиэнэ да оччоҕуна? Туох диэтин бөлөххүн кытта? Удьурҕай бөлөх эйиэнэ да? Оо, эмиэ хардыбыт. Билин кэлэр ини. Аха. Э, эйиэнэ Аа. Эн бэйэҥ Удьурхайдар атыттар Людмила Суой ийэтэ дуу уонна ким Раиса Маркова бааллар дии. Аа, хөп, өйдөөтүм. Аха, аныгыскыга кинилэри эмиэ истиэхпит. Э, Афанасий Николаевич биһиэхэ бөлөххүн кытта кэлэҥҥин ыалдьыттыырыҥ буоллар эмиэ үчүгэй баайы буолуо этэ. Это биирдэ эмэтэ тахсыахпытын сөп. Бу бу олоҥхону туойааччыбыт уонна бу билигин саҥа саҥа олоххо кэлэр сылга эмиэ бэлэмнэнээри оттон эмиэ олоҥхобутун тала көрө сылдьабыт. Холобура. Онно бары баар буолбахтарына туойуохпутун сөп боҕо буллаҕа дии. Аһа, бу да олоҥхо буоллун эһин биир киһи-киһи атын-атыннык толорор буоллаа дии. Ону киһи атын-атын киһи толоруутун истиэҕэ эмиэ баҕарыллар. Бөлөх толоруутун эмиэ баҕарыллар. Оттон биирдэ эмэтэ тахсыахпытын сөп эһэ. Баар боҕолохтор кинилэр даҕаны олоҥхолоору бэйэлэрэ наар кэтэһэллэр. Оннук буоллаа дии. Хата чонон ону билсэн бараммыт таххыахпыт эмиэ бөлөҕүнэн. Бөлөҕүнэн ким даҕаны толоро илик манна кэлэ илик бу кулгаах бырааһынньыгар. Эмиэ хардыбыт. Аһа, кэллэ. Кэллиҥ да, Афанасий Николаевич? Баарбын да мин? Мгм. Бөлөҕүнэн ким даҕаны манна кулгаах бырааһынньыгар тахха илик, оччоонон таххаммыт хата бөлөх истиэхпит. Ааһан сөп көрүөхпүт, оттон уоска түһэн баран тахсыахпытын сөп бөлөхтөрбүтүн кытта эттэхпинэ, онутан эрдэ эттэххинэ эмиэ сүбэлэһэммит, эмиэ кыратык бэлэмнэниэхпит игин буоллаҕа дии бу курдук. Оннук. Мгм. Уонча күн нэдиэлэ курдук бэлэмнэннэхпит иһин хөп буола сыһара буолла. Оннук. Бэттэ. Аһаа. Наһаа үчүгэй олоҥхону иһиттибит. Махтанабын. Эн эргэх баайы, үчүгэй баайы кэпсээниҥ даҕаны үчүгэй баайы киһи олох били чороон бөлөх диэххиттэн ылата киһи кулгааҕа олох өрөйөн-чөрөйөн ол баран олордо. Аһаа. Дэ, махтанабын. Олоҥхобутун истибиккэр. Сөп, аныгы көрсүөххэ диэри. Аныгыс көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри доҕоттор. Аха.